Hi Mama Lola, happy birthday. Thank you po sa lahat. Happy birthday po, Mama Lola. I love you po. Happy birthday po, Mama Lola. Birthday ko po din po. Miss na po kita. I love you. Bye-bye po. Happy birthday, Mama Lola. I miss you. Hi Ma, happy birthday po. Salamat po sa lahat-lahat ng tulong na inibigay niyo po sa amin. Salamat po sa suporta, sa pagmamahal, lalong-lalo na po sa inyong mga apo. Thank you po Ma. Sana sa susunod na birthday niyo po ay kasama niyo na po kami. Thank you po sa lahat-lahat and happy birthday po ulit. Happy birthday, Mama. Salamat sa lahat. Sapay lang ko matalaan na kami dito in Canada. Love you. Ma. God bless.